Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt hiăp hrơi pă amăng hrơi Khua tal klâo bơyan 40 hrơi. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 11, mơ̆ng glông 14 truh pơ 23. Yêsu Khua pơđuaĭ sa čô yang sat gơ̆ kơmlô, jing laih yang sat tơbiă, pô kơmlô pơhiăp, hăng ƀing ană plơi pla lăng hling. Samơ̆ hmâo sa čô čô amăng gơñu laĭ: Ñu pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêelzêbul, khua yang sat. Hmâo ƀing pô pơkŏn kiăng kơ lông Yêsu Khua, rơkâo pơgŏ ñu sa anŏ pơƀuh mơ̆ng rơngit. Samơ̆ Yêsu Khua thâo krăn dŭm tơlơi gơñu mĭn, laĭ kơ gơñu: Čar hlơi pơklah kơ tơdruă amra răm rai, sang anai amra tlưh djơ̆ sang anŭn. Hăng tơdah Satan pơklah kơ ñu pô, hiư̆m čar ñu dŏ kơjăp lĕ? Yua kơ gih laĭ kâo pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêelzêbul. Tơdah kâo kơnang ƀơi Bêelzêbul đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat, hơnŭn ană bă gih pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi hlơi? Yua anŭn gơñu amra phat kơđi gih. Samơ̆ tơdah kâo pơđuaĭ yang sat hăng čơđeng tơngan Khua Yang Adai, anŭn đeh čar pơtao Adai truh laih kơ gih. Lơ̆m sa čô mơnuih kơtang hăng hmâo djŏp thŏng đao phao kơtuang wai sang ñu, sĭt gơnam tam ñu dŏ hơđong. Samơ̆ lơ̆m jai pô kơtang hloh kơ ñu rai, pô anŭn amra mă hĭ thŏng đao ñu ah in hlâo, hăng pơpha dŭm gơnam ñu sua mă laih. Pô ƀu dŏ tŏm kâo, ñu kơdŏng glaĭ kơ kâo. Pô ƀu pơƀut tŏm kâo, ñu pơklah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt yơh, hră hiăp ơi Luka ñu čih. Yêsu Khua ñu pơđuaĭ sa čô yang sat ngă kơmlô. Samơ̆ lơ̆m Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat, yang sat tơbiă yơh. Lơ̆m yang sat tơbiă, samơ̆ pô kơmlô thâo pơhiăp. Anŭn yơh ta lăng bruă hling Khua Yang Adai ñu ngă. Ñu pơđuaĭ yang sat mơ̆ng pô kơmlô anai. Samơ̆ ană mơnuih mơnam ta ƀu tui gưt. Lăng Yêsu Khua, ñu laĭ kơ Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi khua yang sat Bêelzêbul. Yêsu Khua ñu laĭ, tơdah kâo pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi Bêelzêbul, ană bă ta pơđuaĭ yang sat kơnang ƀơi hlơi? Sĭt yơh, ƀing tơlơi ta đaŏ tui tơlơi jơnum. Sui thun yŭn blan ta ƀu tơki kơnang hăng Khua Yang, ƀu iâu laĭ ôh hăng Khua Yang. Lơ̆m truh hrơi, truh mông tơl ƀơi drơi jăn pran jua ta, djơ̆ bưp ƀing tơlơi djŭ djuăm tơm ruă, ta ƀu thâo kơnang, tơki kơnang hăng hlơi ôh. Anŭn yơh kiăng kơ ƀing ta thâo tơki kơnang hăng Khua Yang Adai, jĕ giăm ƀing tơlơi ta iâu laĭ rĭm hrơi rĭm mông. Yua kơ Yêsu Khua ñu laĭ laih kơ ƀing ta: Pô ƀu dŏ tŏm kâo, ñu kơdŏng glaĭ kơ kâo. Pô ƀu pơƀut ôh tŏm kâo, ñu pơklah. Anŭn yơh, ƀing kơpă, ƀing jăn 40 hrơi anai, kiăng kơ pran jua ƀing ta thâo thâo ƀlŏk glaĭ dŭm tơlơi soh sat ta. Kiăng kơ ta thâo tơki kơnang hăng Khua Yang Adai, kiăng đah mơ̆ pơtlaih brơi dŭm tơlơi soh sat ta. Lơ̆m mông ta truh tơl, lơ̆m ƀơi drơi jăn pran jua ta, đah mơ̆ ta hmâo Khua Yang Adai, ñu khăp pap hăng pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Sĭt mơ̆n mông anai, rơkâo Khua Yang Adai, Amĭ Maria, Ama Mơyang Yôsep, brơi lơi pran đaŏ gưt kơ ƀing ta, đah mơ̆ ƀing ta dŏ thâo krăn tơlơi soh sat ta, thâo ƀlŏk glaĭ hăng Khua Yang Adai. Hăng bơni pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.